Nsu Wumogusi. Chinsa Isato chiabono botuko moncho muligirire na ukwanirya ndonzi ya sobereta se maragoba yabono chinga kichina nengo kwaligania semesa ya mangana maya asiri bonyale koko sansa muranira na ukumanya senchira yobo ikirano yabereka ukoleka koru chinse muchonzi imene siko yorogongorwa gusi litukaligali ya Jumatatu stariki ya 25 omutinyo wa 5 na kabiro mwaka wechiri bubere na 22 na manga bereka ukolekana inyirabono oyo manyaketa na Dr. Dorcas Wanji Kurigadhi oyubono ole omurugyo ya Rigathi Gachagua litukoria rero ni gaumerana na barandi gwetani chiri wese gwetania chiri bubere ase county ya Kisii naboigo inyirabono mugako yo mukuru wa sensemo ya Nyamache oyubono osiriti kumabwaye ase myake 5 no yo moerire aboiga berga tangira senkendu ni golitukoria rero abagako enigwa alia ase enkaya na mango monchu mulige bona bereka okorekana ayungo chukumanya se marogoba yabono litokubwatirana kurasumu na wimanyereryo higakoro kwa Joshua Auta literani nchenkoro kwa Vincent Onyancha. Watoko ya chaga kurua se county ya Kisii Rigathi Gachagua oyubona romo konyo ya William Samuel Ruto sokolige karogo kyobura ibwense nigo omurugyo ya Dr. Dorcas Wanji Kurigadhi abakago ikirana se county ya Kisii abwasa umirana na barandi kurwa chikanisa chirichi ya Pentecostal na Evangelical goitani ya barandi ya chiribubere igo basanga sobwamo asanyara kuba bodi ya banyare kubwatsi omubori ya bwa Kenya kwanza boigoni gariganigwa no yokolige kerogo kyobo Governor Ezekiel Machogu se county ya Kisii omulike itondemo Stephen Namange. It is for this reason, oh my Father, we are here. I came to fellowship with my fellow Pentecostals and Evangelicals. Machogu orena the creator created by God is to acknowledge that we have a creator, is to acknowledge that we have a savior, that each and every day we are supposed to serve. Asoma yago yuore tama barandi betane tichiri wibere koruchi sub county chie county ya Kisii nigo baru kogani kwa watani bekanisa gochia se bali bakoligie kerugo kyobora ibwense asobo chorio bonene. The matters that are here that that takes simple action to fulfill, he is committed to perform as the clergy are asking. Those that need the registration, he will make sure that they take that direction. Are we together? Yes. We don't want again to see the Church of Jesus Christ being denied registration while all those 8 years wamesajili even atheist societies in a country where the Constitution says we recognize one and true God. Ense moya ya Dorcas Wanji Kurigadhi niga sabe kanisa koba maiso na kwene kibuna bara ibaragenderio kugani gwe kanisa ngocho rubara sobo chorio bonene. There is a future between the government and the church. Yes. When there is partnership between the government or the prophet and the king, there is greatness. Yes. When the prophet is speaking to the king and the king receives the prophet's counsel, they will always find themselves in the right place. Ezekiel Umbaki Machogu na aruchi irachia bene choko gendelio kugani we kanisa aise wake ruwe kura buno mugabano kabere bwe county ya Kisii. Kindly we are requesting you and the family that you can be able to influence your members in the various churches to be able to give an opportunity to these two gentlemen because wako na maono mazuri kwa Kenya. Gaki mwanje mubasabere. Mwanje mubaye nafasi. Through the grace of God, we will be able to build that pastoral center.
Yes? Yes? Amatuko 18 goika asobochorio bonene nigo mobwa Kenya Kwanza burase chimbiro cyo goikera bakichikura abange ubara monense moye kanisa bwatani abange imense ya Kenya. Koripoteri Ndizi TV korwa ensemo ya Busongo ime county ya Kisii Elietaliane Ndemo Steven. Mbiyemono omurikito Ndemo Steven asorobocherwa senchira yobo ikeranugo tigananere Ndemo Steven nigotokumirana no murikito Mildred Mumanyi oyogo tumanyi buno yokoriye kerogo kyobo bunga se bunge ya Nyaribali Masaba omanyikante buna Dr. Daniel Manduko nigo bonasiri tukuri alera baga kumirana minyikurwa se wodi ya Gesusu abo bananyaraga ko abori banyare kumubwatsi asobocherwa bonene bole bosio robotiru asenchira yobo ikerano 14 naro amatuko atigaire bosio babachori bwo mwakoyo ase abarayi bagendete gukwana na kolye chira gochiase abakenya. Dr. Daniel Manduku oyokorigia ekerogo kyobo bunge imeya Nyaribali Masaba gwetera ekyamagya ODM nigo aumirana nabamenyi korwa ewodi ya Gesusu ase ababoria kumusira elyo kumwetia ase obachori obwo ase boigo ale no kwegena ase obobui ko manne sana mwacharira bontarira naende kwene kinga twabere nwa maiga naenda batabiringa tinko beba ngotoro naende kuchibosio naende mwarire iranga kuchakara bono ngutamuru na inche baka tokurese giye erindi tare kumiketo tangasiru totenge twakirinya sa mbiyamono asobu bitora tware mbiyamono sana bantu bage susu ikiara mwadikire ilegase kiro montaro chenga Gesusu ward chi polling station chance 24 charenga lero saidi ya delegates 500 mwarenga mwanchirenga ngombwate simori na injimna Manduku tinko beba tinko koraki ngotora monainu pakenga kyo moelio nigo abamenyabwo baenekia okumobwate sikwabo Dr. Manduku asebateba nigo ale omorai ogotegerera amaganyo y'abamenyi na koigwa ekerero kyabo esengejo onerbo Manduku aro mororo na nda ku understand abantu ekero agumukwanira agotegerera tabwati ndamwamu tanya gosheka bita byaye igaro monto omotoereru njere Honorable Manduku asoe bunge tarehe 9 tunabasae twabo tukumboringo mheshimiwa Manduku ntubwa ndosomete ntubwata masakara otuinyoro netabangane chigasiora aturike twensipi embawe tunyara kwegenderia asubugi mubone tumine vijana twamwire omwempio ito Nyaribali Masaba Manduku naisaine nanyara abangina bagakana kimogoteba tiga Manduku agambe abangi nabo igo batigiri magega asebakwanira igoro y'ekisemi gokinigwa gati ya magenderero ande asebateba bagucyo kumusira goika oraligwe buna omubunge bwensemeyo gereria obotaka bolito bwate abangina mbachandegete origereri omweshimiwa Manduku osoke iga musuko origereri buna abana bakoende skuru babegete bichanja bichianga babe batachetense bakabono iga education enaro amaganyo y'abamenyi kurwa gaiga ewodi ya Gesusu asebesokire bene elyokomwa amagoro Dr. Daniel Manduku oyokorigia ekerogo kyobobunge kurwa gaiga constituency ya Nyaribali Masaba elindelyo achikobeikiraneria amaganyabo gingo reporteria egetaseni kya Ndizi TV eletaliane Mildred Mumanyi Mildred Mumanyi biyabona sorobocherwa senchira yobo ikiranugo tigananere Mildred Mumanyi igotoika goikase county ya Nyamira bwasomongno yo magenrete goichanire nchiro butaka bwagenrete komo takuna mabirate yo ensemo ya rangenye gotoka se bunge ya West Mugirango omongno yo serita Teresia Gesare ni gatebire buna maigano no mugako yegosiro koragera na korara nigo kwabiro mochando monena kogania basamaria bayakonyaro wesonke kanyara ko mobo konyu muri kitukura se county ya Nyamira noroboti rwa senchira yoboikirano mborani nabonja andikitego kogenda lindi ase ensemo ya rangenyo egotoka ebunge ya West Mugirango ntumerana n'umungi na Teresia Gesare oyo eteire amakongwa kurwa omugako ye asirete
bwane na mwako ne ankuru kumanyara agitagasira urwairi wa muriete kunde agagasira wana agantiga njandikiti nigo atoerera buna igagwetera abokongu obonene kubeka nonya nindagira asemesa ase amatukande akorara njara mungunya wachari bintu nanya kurage anya bintu nanya kurage n'umuntu akiti nyumba akayi bintu byana akagenda birobyo ndagira nakonyirwe n'abantu omwamate oyepo ikegwaro nateba buna omongi noyo oeteire emetando emenge esenge nto yobotaka bwaye igobone nchirango chanamorora nabwate eshida yokonyora nonye nikibarua nona sindagira kuragira nona abana baye nonya nogosomia abana nigo yarenge akongumono ase abana bale goseligwa korwa se sukuru kera chingaki nangonyora bese ninki ngweka nari ngugosorora bako basadi nagenda narira koraki bandigere mukamu muroye nateban okonyora kwabo nigo korense nonyanga batemire komokonya mbali konyara twatemire komokonya ndokonyara abamindo nyini mubwate okubwa muramo konya ndebwensi tokuburia abalaya abalegeti oyo oranje komokonya akonya omongino sabiri erinda akonye familia yaye nomugaka kiaro omonto ratage komokonya amokonya gwetera ase enamba eye 0729615104 asa marieta akoreta Justus obori nyambane okona kwogosaba komongino oyo buna onde bwensi ore nokogania okuya abega kobakonya elinde agendere kumenya obogima obuya buna onde bwensi kurwa se kaunti Nyamira ginko reporteria Ndizi TV Job Maangi kurase kaunti ya Nyamira mbia mwana soroboti rwa senchira yobo ikiranu bono gotigana nere Job Maange igotokomeno mulikeito Sara Nyarangi ontito yogotumanya buna gati y'abanyakondo kurase kaunti ya Kisii bono niko batebere bagukiko mubwatia oyokoligie kerugo kyobo governor weterase kyama kya ODM simbarati asobo cholyo bonene bole bosi roboti rwa senchira yobo ikiranu ebyombe ao korwa Gusii nigo bigenderete gocha amo na kuralia igoronga ningo bagocha gosira asobo cholyo banene bwo mwaka oyo korwa se county ya Kisii ekiombe ky'abanyakonda gose contractors korwa Kisii nigo batwarege ikaro kya bene asoma baganyo o sports club elyo koralia ogosira kwabo ase kerogo kyobo governor korengana na barabwa nigo babeire bakolingoria abarwaniriria bonsi batano na babere kiombe kya contractors ya Kisii county abe komite yale kuliyangeri aba bakubuli byo governor Kisii gaiga elinde banyale ko bako babete na members be kiombe komite nabo yagende kaliya ba umuzike machogu kaliya umuzike oyongo nyamwaya kaliya umuzike Paul Simbarati na Chris Mogero bure bakaikaransa n'aba members yabo bakategerera nakiro muntu akarubiro bya yabwate magega yogokora obolingolia bwabo wetera chinsemo abuna okoligereria oliora chigokora makabeso ase county oyora chiko baligereria abuna abanyakonda na wetera ebirengerero bya bananchi gose opinion polls nigo bateba asobwamo bagochia komobwatesia omoske Paul Simba Arati wekiama kya ODM yabona ni batagaragara batakakusiga mbire in line nebya bana kandarasi yabo bakaligere no opinion policy cyaruru na kibale ko nakuligere balenga ondoli obuligoro mono erokero kendo rabo mugabana nane bakaligere nde semyaka 5 kurukale Kisii Gusii yakabere ntwa kadwalire Kisii Central na Gucha rono Kisii Central no bugabana babere myaka 10 rono watebanga bali yelinga bwende Gucha nenga byakobwe lakini akato just regional balancing tukanyonga Paul Simba Arati gakuru Gucha na machuga gakuru Kisii Central tukaranga kotaka kwa fair na sabanta bange na seba Gusii betu twara bo monechi nyombe kigasta kiri Gusii umugaba no bora agenda aseme kunga ya Gucha aso mwana kunga Paul Simba Arati
gati ya baria bakoria ekerogekyo aiga Kisii ngamo na Ezekiel Machagwombaki wetera UDA, Chris Mogere Obure o Jubilee, Professor Sam Ongeri o DAP Kenya, Manson Oyongo Kenya National Congress, Bishop Onyancha o Independent, Nomoske Onchiri korwa Usawa Party. Libolyo nigo lyatigaire nga ine ningo orache koira libagalyo Moske James Ongwae oyogo chagokora chintunda chaye ibere. Sara Nyarangi Ontita, Ndizi TV. Sara Nyarangi Ontita mbye munasoroboti rwa senchira yobo ikiranugo tigana nere Sara Nyarangi Ontita mwanchu muligiria igoto kumera na Brighton Makoli yogo tumanyibuna ebyombe byechikanisa nabyo kubwatira nabare bechikanisa kurwa sekyombe kilikia NCCK nigobono babekiromero belia anaso kubolia bana siasa na bali bakoli gichukura kwa nekibuna ngokara bale siasa chiabo asenchira yomolemboro ru asenchira yobo ikiranu. Nigo abakenya baendete kweriganigo chasobo chorio bonne bumwako yoiga asebyombe ao nabro bigendete gusegeta abakenya kurerio murembe ekirotogo swasobo chorio bonne bumwaka oyoiga bagukwana negetaseni Ndizi TV bakorawa na National Council of Churches of Kenya nigo bono banyarire bakuburia abakenya bonsi kurerio murembe ekirotogo kwenda sichukura chomwaka oyoiga. Watu wa Kisii County kuwa na uchaguzi ulio na amani, uchaguzi ambao ukiisha baada ya tarehe 9, tarehe 10 kila mmoja ataona kuna amani na maisha itakuwa inaendelea. Kwa hivyo kama viongozi wa dini tunawakumbusha wa Kisii wote kwa ujumla waelewe kwamba uchaguzi ni wa kipindi kifupi na maisha yanastahili kuendelea baada ya uchaguzi. Boigo nigo bateruna nirebuya abakenya bonsi kubatera namo iri kwene kuno murembo yo nkwene kiwore karutu akorera bacholi nekero tokwenda guchasa matuko alibosyo. Ambayo imetuleta pamoja ni kupenda amani na nchi yetu iwe ni nchi ya amani. Kwa hivyo hapa tunahubiri na tunawaelekeza Wakenya wote kwa jumla tuwe na amani, tuwe na upendo, tuwe na udugu. Sababu amani ndio kila kitu, tusivurugwe wala tusigonganishwe kwa kitu ambaye inakuwa siku moja, siku ya pili kila mtu amekuwa amepata yale anataka. Abasubati na barabo mbatigiri magega ekerobate abuna anene krojisegji wateka abasubati amo na abana na bagwetere mechando emenene. Amani tunahitaji Kenya kwa sababu baada ya uchaguzi tunahitaji kila mmoja. Kitu kingine ni kuwa wakati hakuna amani kuna furugu, wa mama na watoto ndio tunaumia. Abasae na barabu nigo baborigwe wetanga gutumekwa na bana siasa ingakeye ya siasa guturubani emesankano ao imeyense ya Kenya. Vijana wetu wa bodaboda sana nyinyi ndio mnatumika katika siasa. Unapewa kitu kidogo ili mkaweze kuharibu amani. Tunawaomba tafadhali mahali mlipo mhubiri amani, amani, amani katika nchi yetu ya Kenya. Sisi kama vijana amani. Vijana wetu msitumiwe, wanasiasa msitumie watoto wetu kwa ajili ya kujipatia kura na kwa ajili ya kupata ubinafsi wenu. Guripoti ligetaseni Ndizi TV koru ase kanisa ya Getembe Church of God iridariane Brighton Makori. Brighton Makori ya munasoroboti rwa senchira yobo ikiranugo tigana na Brighton Makori mocho muligeli bone serikali ye county ya Kisii kubwatirana amone serikali na amone byombe bine niko bono bashakiro murobeli boko ne kibunango chibale gonyara gukinia egekoro nabo gukinia chisemi asenchira yokolenda egekoro omoyigo bakokolekana sobagania yomo ime ye county ya Kisii umurikito Everino Sero noroboti rwa senchira yobo ikiranu. Omoyego yo nigo korekana somo buganio yo moime county ya Kisii ase wizara igekoro kubwatirana ne serikali nene bachakiro muroberi obwoko rwa megerio yogo kinetsemi asenchira yegekoro county ya Kisii ngati county 13 ase serikali ya chakire korwa megeria yo wetrase wizara yegekoro kubwatirana na NPI gose Natural Products Industry obino nyambane no director wegekoro ase county ya Kisii.
tuli no mogoko bono iga ekiagera eserikali enene yarorire eng'encho y'obumanyi bw'eching'encho chiito ase egekoro ching'ige ekero chia mwanya gokingi bono baretire chinchera batagete tobwata amang'ana aria abakoro naende tonyarende naende toyaoni yani abayaito ayonye kumanyite ekiomanyite ase ekegusii oegwa opportunity yokupreserve kukeetia na kebe part of our community. Orio manyete kugwenia, orio gwenerete kurwaria, orio gwenerete koiyeka chindagera chikegusii na gutuge kwegerera emite yaito bono eserikali yaito yaigoreire naende eserikali necheche ase county eche mpaka ase omotureti kwegerera egekoro kerigeito kiomobusii biamono. Korengana n'umuteneneri korwa ensemo ya serikali enene boigotenerete National Museum of Kenya Evans Taraja nigo aenekire buna omuroberio yo nigo rachigokonya ase ogokinia na kurinda egekoro. Huu mradi umetimizwa kwa nchi zingine huko nje na ikachangia pakubwa kuchenga uchumi wa wananchi na kuchangia kuboresha hali ya maisha yao. Baada ya hii kongamano la siku moja la kuhamasisha, tutakuwa na kongamano lingine baada ya kupika kura ambalo sasa linalenga ile tunaita kwa kimombo capacity building, kuwezesha sasa wanaharakati wa Kisii kuanza kutambua na kunakili na kuhifadhi ile elimu chade na maarifa yetu ya asilia ya hapa Kisii. Baada ya hiyo basi itatumika vile nimesema kama chombo sasa cha kutumika na kuleta maendeleo kwa wanakisia hapa. Gati y'abasae abang'ina n'abagaka nigo banyora amaigeri ayo eriogo chiagosira na korenda egekoro ase chikaunti 13 chigo chiagokonyeka n'omuroberio yo ng'amone kaunti ya Kisii, Kericho, Siaya, Kilifi, Makueni, Garissa, Tharaka Nithi, Marsabit, Murang'a, Narok, Turkana, Kakamega amo na Vihiga. Chikaunti echio nigo chirenyorere chisimi chitablet ya 53, chidekoda 52 chikamera 59 chisava 2 chikompiuta 11 bunenchireyemo yoko enekia egekoro nkurendwa kere. Biamono murikite varini osero asoroboti rwa senchira yoboikira numunchu murigeri bono goikase county ya Nyamira. Abantu batana batatu nigo bono babete bagutigura chinkoma chintindi botuko bwokira rero ritukorigoro aria se county ya Nyamira azi chinyomba chiyoboraro echibono chire chinyomba chiyokorara chimanyekete buna Dubai Guest House echigotoka sensemo ya Tente ase ward ya township ase county ya Nyamira ayama igaja abantu batamanyeka nigo ikasensemo yina gosaga n'abantu barengabo abase banyarde bakubatigira chinkoma chintindi rituko rigoro margoba nigo no inabo nyamyobotindi bwacha kiri nobotuke likunyara komyambare bayikerantege kolekyo ase chinyomba chiyo kombo ina korara chimanyikite buna Dubai Guest House echigotoka sensemo ya Tente ward ya township imeye county ya Nyamira. Gotigana kurwa senseme yo ya Nyamira bono abantu babwate no balema asange ni gobere bagoetere mechande menge gati yabo ni gobono baganiri kunyara koligeri gwana ko inyoro muri keitso Josephat Amisi ni gatwarga roboti rwabene anene igoro y'abantu bare no balema so nchenkoro kwa Isaac Robito ndo mobisa kwase obisi ya abalema ose disability office ya Kisii County na bischito no chiraiga ODC koso county commissioner. Fortunately buna county assembly ya 2017 mpaka 2021 to ukora no bisi yani disability budget ko represented inganeli na boli koleto bekiera mwana ya balemavu Kisii County semi yake 5 niga aseminjo ya kintu abwate representation buna no mwako ulionde Kisii County yaba asset county 17 chitabwate mulemavu uku represent abalemavu ase assembly igo
chibil na mangana ito y'abalemavu tachieti kwa asengencho we were underrepresented. Mwanetu wakolete petition na IBC. It was very unfortunate na GOBC nchieti kubwa tinganelio ni petition yechitokonye it was a failure, then a breach of the constitution na tobete represented. Toko semi mwako yondori kuchotiga ntobwa tinganeli ni madabantu baito na bange ba rura malieta bategete ko nominated. We are keenly watching na mulemavu tari kuchotiga assembly and intoba nominated. So we are encouraging bali boro romo be keen unachikura chiko araiga nyoto botoka nto yoro to bwati na inde the procedure chibe kiro ne constitution na kitokole petition for representation. Isaac Rogitoboigo nigo bono akurira abantu bali bagendete kunereria abantu meta mono bolema wetera ase chinchira ao gati yabo wesoke ng'anigo bagendete ko bakwelikia abantu bachikonyora chibesa nabo igo amagania ao y'abantu abamenyete amono bolema abantu na bange bakung'ainiriri igoro yo gukora chiobisi na igoro yo gutaka gukonya mulemavu nesinje no mulemavu nere ali vulnerable gakung'ainika bwango nategete gukonya abantu na bange bali chiwesi cy'abalemavu bakubatengo babeka barasi program chichi bazari chichi scholarship mwane cha cash transfer bone cy'abantu bali severely disabled bona mambinto bade case in the office can be very unique. Uno muntu uri buyayiga uri n'amaburaye uri n'amawokaye uri n'amaisa uragenda akora ekonda akwa nenyo mawa sumu muri yare mari nago tigana na roboti urubono niko tusko mutuika so roboti ronde bono omolio ye omugako yo mukuru asensemo ya nyamache uyibono obereka bekira senkendo ase miaka 5 no yomo niko molio yebono abereka ko ni golitukulia renyero bono niga asensemo yubale go kobuneke ginga kyo bulimo egentekere to mugako yukomenya asenkendo ase miaka yonse maega YTV kumurekere ngane yuni go molio yebono kuigwana kwa bera senke yuno molio ye omugako yugwanchirwana ko irwa senka yaye na konyara ko ni wensemo ya nyalibali masaba omulikeito Frida Kirbo no roboti irwa senchira yobekirano nase kenyorogia iranya ewadi ya kiamukama ebunge ya nyaribali masabe county ya Kisii ase yamate eyamo yabage kwa omugaka oyo esiko yomoelio oyo beire asengendo gwetania emiaka 5 nomo yata igongo kwana igongoro kuna ina nyagokoro enka yanege gotoka iranya village no erega na rolire buya naende nagokire ase GTV cheito asaba senata baito asaba gwasiri baito asadicio bakorira maya nagerire bagerire nanyorire omugakone naretire monita yane nanyerete teigoro chitarike 24 yase na veire ingotuguta monita yane no mocho corona seriti kuri arero korengana no morugi oye nigo aerera buna abereka kurwara asege kegetambe goika ogosiria obugima bwaye omugako yorigo ni garwarete chitariki 13 omotienyo gatano 2013 ekera arwarete nabona agenderete ngosugurikanere ngogenda nyagitari bosongo nasugurikanere obwena nachaka ngoja nando kurwara namuire nyamaji ande namanya batebunga moire kwerende Kisii level 5 nasugurikanere besa yambura natebi omwana one maisibanga nakibona toko kora no mwana Jeremia mwana bantebinga mama tugatokoreki tugatosugurikere tata magega yo gusira kwaye nigo baganire goika bose bwikigambero ase basoere tubuna endemero babwateteri yabo batimba ngai chitarike 28 Chinsa Isato akaku ekerakwa akabogori kwa kairi nyamaji akabeku moja Chinsa Isato tokanyete ekerobono twamubekire moja twaikirororo twiranire gocha togoicha tukamenya kurua tukanyore ko injection ya korire ya rutirusa mwomugako uri ekero mwabekire kurende mwabekire moja baada ya masiku 14 motoke koti tukagenda bake koti tukasomera mastaka mwomugako yo gase mumenyete ubulimo bw'abandi kurwabona maene nabona iranete nkaondokanga akinda amenye ubulimo bw'abandi n'omugako ndebe ti ubulimo n'ubwe
boiganigo omochokoro ewe miaka 11 bwikirasi kia gatatu oyosiretie obugima bwaye atugutwa rituko ria rero. Anaitwa Duncan Nyangacha Maisiba ambaye alifariki tarehe 14 mwezi wa 5 na kuna miaka 11. Sasa vile alivyo hivi na alikuwa class 3. Alikuwa anasoma shule inaitwa Emunga. Sasa nilikuwa nimelipa school fees yote. Hakuisomea na nilikuwa nimewalipia wote, hakusomea hata. But naomba Mungu atuchaze roho wake na wote hao mnatuangalia. Tafadhali mtuombe. Nigo eyamateyera nelimbia mono gochia ase chinyomba chioboralia na boigo omwaziri boborendi boime Fred Matiang'i ase okubakonya konyora oboene bwabo. Ekene ngiringa niko nanyorete nkoerekezwa ase abantu mbalimbali paka ngacha kuikera CS Matiang'i. Frida Kerubo, Ndizi TV. Mushumuligire bono enke yukuru chinsemo chia kiamo kama ntokagete na mbagandira gutwara obolemu anechinga kichiga chobo kendo ira bono nigo mubiro yu konyoga chira senkendu ya nyamache au bono sobogo koini gwa senka yaye igari ya asensemo ya kiamo kama asuna nabo moigure bono omwana oboyo nde nigabaga koini gwase lituko lya rengora gochiase enke yungo tigana nayo tumulekera mangana arengete na siasa umurewe kyama kya ODM Raila Amolo Odinga kurasoma bwazimio wani Kenya nigo bagenda ne chikambeni cyabo chinsemo litukolya ka okwana kurwasama ga ja KACC maga yoko omerana nabaraya basubahati nabo igo kurwase edini yege Islamu niganyara kubalire irabuna na chikobekerania mange anene asobo cholyo bonene bulebosio ana Somalia na kadhalika ambayo ni Waislamu. Ubaguzi imekuwa mtoto amezaliwa pale akitaka kupata kitambulisho anaulizwa ile kitambulisho ya baba yako na ya babu yako. Kule hapo Kibera vile kuna Kamau hapo, kuna Onyango hapo, kuna Mutua hapo, kuna Wanyama hapo. Hawa haulizi swali haya. Mimi nikauliza, kwa sababu gani mnaleta hii sharti tu kwa wale watoto wa Islamu peke yake? Wale wengine hawaulizi hawa maswali. Kwa sababu gani? Hii ni ubaguzi. Ni ubaguzi. Mimi nikapigania na baadaye sasa ikawa wakaweka ulizi maswali yote hizo, lakini bado hii tuko na kasumba ambayo iliachwa hapa na wakoloni. Haya yote manake wakati wazungu walikuwa na hapa, dini ya Kristo ilipelekwa juu zaidi kushinda zingine, na hiyo kasumba bado imebaki mpaka siku leo. Tutaimaliza gotigana na yubononi go to kumulekero mu buli bwa Kenya kwanza umuraibo wo mu boigoro mu konyu muraibo ense William Samuel Ruto aichinsemo ni go bonanya rakagote abuna nabwata manga go chugikirania sobo chori bone buli bosio aise go choro bunu muraibo ense na kubolia abantu bonsi kumubwatsi ya roboti rwa senchira yoboime. Jukumu la serikali ni kuhakikisha kwamba kuna usalama wa wananchi, maisha yao, mali yao, mifugo yao, watoto wao, ili tuhakikisha kwamba kila Mkenya ako na nafasi ya kuchangia vile tunaweza kwenda mbele kama taifa, wakiwa wanafanya kazi hiyo wakiwa na usalama wa kutosha. Munchumulikira mono nyorani ko gendete kutengera Ndizi TV bwansu bumugusi nyera na botubwati kutensemeli mtandao semu ya Facebook Ndizi TV News Digital na bega semeli ya YouTube abo botubwati buna Ndizi TV News tubona mwalgani omwana bwobangi semeli ya ye Chigosoli ensemo ye Chigosoli naralia alina kumanya chinsa ensemo nayanda mange nago tebinga ngo chindi okoletera abuna chitimu au kende tokora se amamenyoko a World Championships Kenya nigo tora se libagaligia ndo chikumanya ndire lieri kero